Экии, хүндүлүг көрүкчүлер! Дамчыдылгавысты эгелээрин чөпшээреп көрүңер. Тыва херээжен өгбелеривистиң мөңгүнден, үнелиг даштардан эдилел каасталгаларын амгы бо хүннерде-даа аныяк өскен херээжен чоннуң кедип, каастанып чоруурун кыдыындан көөрге өөрүнчүг. Ынчангаштың бир дугаарында өгленмээн кыс кижиниң чажының каасталгазын боошкун дээр. Боошкун деп сөс бог деп сөстен укталган, хендир-биле кандыг-бир чүүлдү боой шарыыры дээн уткалыг сөс. Чавага. Чавага чаштың чараш каасталгазы боорундан аңгыда, ында тыва чоннуң бурунгу ёзу-чаңчылдары, ыдык саннар, тыва хемчеглер, улустуң аас чогаалы, мерген угаадыглары сиңниккен кыс херээжен эдилел. Чавага деп сөс бурунгу түрк дылдан укталган, чааш азы чаңгыс черде бөлдүнген чааш, ниитизи-биле баштың дүгү узун чааш-биле холбашкан сөс. Шаанда кыс кижиниң чажын ийи-үш кылдыр чара өрүп, өске уштарын бөле тудуп, чаңгыс чаваганы баглап каастаары дээрге херээжен кижи өглүг ашакка барганының демдээн илередип турган. Херээженниң каасталгаларын кылып, удазынга ораашпас дижиривис шевер Надежда Анатольевна Шонай-оолдуң бажыңында аалдап чедип келдивис. Экии, Надежда Анатольевна. Экии, экии. Силерни тыва херээженниң каасталгаларын кылырынга мергежээн кижи деп дыңнаан бис. Силер ону кылырынга кажан өөренип алган силер, бо мындыг чараш эдилелдерни тыва херээженниң? Мен чогум бичиимде миннип кээримге, авам улуг шевер кижи чораан. Ол меңээ чавага деп салбактарны дизип өөредип каан турган. Чогум шын чавага болза, хөмде даарап каан турар турган, уруум деп чугаалап чораан. Чогум хөм чаваганы мен көрбээн турган мен. Ол-ла хевээр ону чавага деп уругларым, кыс уругларым школаже улуг уруум чоруй бээрге, шагаада кылып эгелээн мен. Бир дугаарында бодум кыла бергеним. Чаваганы шагаада уруумга кылгаштың шарып берип, оон бодумнуң ажылым аайы-биле ол чаваганы улустар заказтаарга, ам чавага деп турган чүве шынында болза салбактар болуп турар. Ону улуска, чонга хөй чылдар иштинде кылып берип келген мен. Ам оон 17 чылда Иелер хүнүн таварыштыр эртем ажылдакчылары бо тыва төпке «Чавага – тыва кыстың каасталгазы» деп конкурсту чарлаан турган. Ынчан чарлапканда, мээң хеймер кызым, мен ону-даа билбээн мен, бижидип каан болган мени. «Авай, сен ында бижидип калдың, кылган ажылдарың чараш ийик чоп» деп. Ам ынча дээрге, «Күжүр, уруум, чайым чок, мени чүү ындыг конкурсче бижиде бердиң?» деп. Турумда, тыва төп боду долгап келген. «Силерни мында бижидип каан-дыр, Анатольевна, киржир силер бе?» деп. Ам ол черни көөрүмге, ындыг болган аан. Төөгүзүн билир ужурлуг, мастер-класс көргүзер, узун чаштыг уругнуң чажын өрүүр. Оон соонда мооң төөгүзүн өөренип көре бээримге, чавага деп турган чүвем салбактар, чавага хөмге даараар болган. Авамның чугаазын сактып келген мен. Ындыг турган, мен ам ону чавага деп, чоннуң аайы-биле чавага деп-ле салбактарын ынчап турган болган мен. Ам ону мен ам авам чугаалап чораан дээрден башка шынап даараанын көрген эвес мен. Музейге четтим. Өөм ээзи-биле баргаш, музейге баргаш, мөңгүн өрээлинден ол чаваганы барып көрдүм. Херээженниң каасталгаларын, эдилелдерин көрүп деди. Ийе, эдилелдерин көрүп, ол музейниң мөңгүн өрээлинге чеде бергештиң, шын чаваганы чүгле ынчаан шил өттүр көргеш, ам чүгле авамның чугаазын сактып, дедир шынчып даараар деп чүвени сактып оргаштың, бир дугаар чавагамны 17 чылда кылган мен. Ол хөм-биле даарап чаваганы кылырымда холда бар материалдар-биле, бажында мөңгүнүм бар эвес. Ол чаваганы бир дугаар кылгаш, ол конкурска киришкештиң, алды тиилекчиниң аразынче кирдим. Номинациям чаваганы технологиязын шын кылырын билир деп номинацияга алгаштың, шаңналды алган мен. Ам оон улаштыр-ла ам ол чаваганы кылып эгелээн мен. Ам оон соонда ону кылып, чонга тааржыры-биле ам бо чавагаларны болза мынчаалдыр кылып турар бис. Чоннуң чавыдалын бодап, 2000 акшадан дээрге бис ол суг чинчилер дээрде база болза, ам улустар болза шил чинчилер дээн, хрустальдар деп-даа турар. Горный хрусталь деп-даа турар. Суг чинчилер-биле чавагаларны кылып эгелээн бис. Ол чүве дээрге ам бөдүүн чонга 2000-дан 2500 акшага чедир кылып. Оон дальнейший мен улаштыр ам чавага кылып турар мастер болганда, мөңгүн бажын дарганнар-биле харылзаалыг ажылдаар апарган мен. Апаргаш, бир дугаарында бо Шагаан-Арыгда Ховалыг Андрей Борбак-ооловичиниң кылган ажылын садып алган мен. Боду кылган бажын, ийе, ол дарганның кылган ажылы-дыр бо. Ону садып алгаш, бо чүвени коралл даш-биле кылганым бо. Бо ажыл дээрге меңээ заказ-биле келген ажыл-дыр бо. Бо дээрге Сат-Кен Кудус-ооловичиниң деп дарганывыстың кылган ажылы. Чараш дем кончуг каргыраалаар, хөөмейлээр өг-бүлевистиң чончалайның чаваазының бажы. Ол эдилеп чоруур кижи. Ол кижи подарокка алгаш, меңээ заказ кылдыр кылдырган ол бо чавааның бажы ол. База бир дарганывыс бар, кончуг чараш, шевер ажыл кылдыр дарганывыс. Ховалыг, ой, Өлчей Айбей Сергеевичиниң кылган ажылы-дыр. Бо дээрге салбак, салбак, бо корал даштар, бо бажын салбакты ол Өлчей Айбей Сергеевичиниң кылган ажылы бо. А бо чавага боор бе? Бо дээрге салбак болур. Бо салбактың чавагадан ылгалып турар демдээ дээрге салбактың чинчилерин дизип каан боор. Дизип каан боор. Ам чаваганың чинчилерин 3-5 кылдыр дизер. А чавагаларның чинчилерин 7, 9, 11 кылдыр хөмге дедир шанчып даараар. Ам бо ажылывысты чавага болза дөрт аңгы кезектен тургустунган турар. Калбак хөм, хөмүвүс бо. Ам бо ажылды кылыр ажылывыс бо. Бо мындыг хөм турар, основной дөзү. Өзээ. Мооң кырынга чинчи. Мооң кырынга бо чаваганың бажын, бо база Айбей Сергеевичиниң кылган ажылы-дыр бо. Кылгаш, ам аңаа корал даштарны дедир шанчып даараар. Хөмү, чаваганың бажы, шуру чинчилери, салбактары деп дөрт кезектен тургустунган турар чавага деп чүве. Сыргаларны кедирер. Чаваганы чүлээн соонда коңгулуурлуг сыргалар дээр. Ийе, шагда коңгулуурлуг сыргаларны кедирер, чолдак сыргаларлыг турган аныяк кыстар ам коңгулуурлуг сыргаларны кедириптер, узун сыргаларны чок болза. Бо ёзулуг коңгулуурлуг сыргалар. Коңгулуурлуг сыргалар деп. Ам бо коңгулуурлуг сыргалар дээрге чаваганы кылып чоруур мастер болганымда дарганнар-биле харылзаалыг ажылдап турар болдум. Бо кончуг чараш сыргаларны Айбейс Сергеевичиниң, Өлчей Айбей Сергеевичиниң кылган сыргалары-дыр бо. Дүгдээн уруу сыргазы. Дүгдээн уруу сыргазы. Өглүг-баштыг кижиниң кедер сыргазы. Оон соонда бичии чиңге билзээн ам бо мындыг билзекке солуур. Өлчей база кончуг ужур-уткалыг. Оон улаштыр бо база Айбейстиң кылган ажылдары, билектээжин база кедирер. Оон чүү кедирер? Дүгдээн урууга сыргазы, билзээ, билектээжи, чавагазы. Кол каасталгазы бо болуп турар. Кол каасталгалар ол. Надежда Анатольевна. Ам бо стол кырында чыдар чавагаларны биске тайылбырлап бээр силер бе, Анатольевна? Бо дээрге ам салбак, салбак бо мөңгүн коралдан кылган салбактарывыс, Айбейстиң кылган ажылдары, Сергеевичиниң. Мөңгүн – тываларның эң үнелиг демири, ол арыг чымчак сеткилдиң демдээ, дарган кижи кылырга кылдынгыр, ээлгир, эзилдирерге эстиичел. Мөңгүн ак өңге, ак сүтке, аас-кежиктиң демдээнге чүүлдешкек, аяс дээрни илередип чоруур, ынчангаш тыва херээжен чон мөңгүн эдилээринге ынак. Тыва херээжен чон мөңгүнден каасталгаларны эң үнелээр, кадагалаар, бодунуң эстетиктиг талазы-биле-даа тыва чараш кыстарның шырайынга онзагайы-биле чырык кылдыр ылгалып көстүр. А бо дээрге ам шуру, бо мельхиор металлдардан кылган чүвелеривис-тир бо. Оон соонда бо суг чинчилер. Тывалап бо суг чинчилер дээр. Хамааты чон хрусталь деп-даа турар бо чинчилерни. Бо чүвелерни 3-5 адыр кылдыр дизип каан турар. Ам тываларның ыдыктыг саны 3, 7, 9 болур. Ам бо чүвелер шупту 5 адыр болуп турар бе? 5, оон 3, 3 бо. 3 дээрге ам бичии кышыгаштың, бичии, кышыгаштың эдилээр. Ам 3 харлыг уругга мындыг 3 харлыг уругга салбак. Салбактың хан 3 адыр болгаш ам металлы чок боор. Бис ам мында болчу эвес чок. Ам 3 харлыг кижи эдилеп болур бе? Болур, мону болур. Ам оон ыңай ана бо үеде болза улустар ам бо каасталгавысты тыва чонувус хөлчок сонуургап чарасына берген болгон соонда улустар айлыг уругларынга безин бо көрүңер даан. Чагый бээр. 1 харлыг, 1 харлыг черлерге ол бичии чажынга, чажынга кысты айтырып турар үеде, ой, уруувуска мону шарып бээр дээштиң заказтай бээр, бо көрүңер даан, ындыг ынчаар ол чаш кижилерге кылган чем бо бир артып калган-ла бо. Мындыг айтырыг бар. Бо өгленмээн аныяк кыстың чавагазында, чавага эвес, боошкунунда бо шупту шуру коралл даштар бе бо? Кораллдар, кораллдар. Кораллдың үш өңү. Үш өңү. Ак, чырык кызыл. Чырык кызыл, хүрең кызыл. Бо шупту кораллдар. Кораллдар. Бо бажында база коралл даштар. Коралл даш. Ол өгленмээн аныяк кыстың. Ам өгленмээн аныяк кыстың. Өгленип алган херээжен кижиге чаңгыс аай кызыл болур бе? Чаңгыс аай кызыл турган бээр шагда. Ам бо үш аңгы өңнү киирип болбас бе, бо үш аңгы? Үш чогум кызыл турган, в основном кызылды колдап турганы. Кызыл колдап турган. Ам бо үеде болза кижилер, уруглар ам үениң аайы-биле, күзели-биле. Бистер ол хамаан чок бо суг чинчилер-биле ногаанны-даа, көктү-даа, акты-даа кылып турдувус. Дыка чараш эдилелди эдилеп чораан ышкажыл бистиң өгбелеривис. Дыка чараш эдилелди, өгбелеривистен келген эдилеливис-тир бо. Ам оосту сонуургай бергенивис дээрге-ле, чоннуң сонуургай бергени база өөрүнчүг. Ийе, хөлчок өөрүнчүг. Бо суг ажылды көрүңер даан, дыка чараш. Ам ону кылыр ажылым-дыр бо. Ам бо кешке. Кешке, кешке. Кешке тудуп алгаштың. Мону мынчалдыр кылыр. Дедир шанчып даарап деп, ону канчаар кылыр боор чүвел? Чаңгыстап даараар, дедир шанчып даараар дээрге, бо мында анда бир Көргүзүптер силер бе? Бо мындыг болур. Дедир шанчып даараары дээрге-ле, мында ам чий хөмге ам даараары дыка нарын ажыл, а мында үдүн үттеп каан мен. Бо ине, көрүңер даан, бо мынчалдыр келгенде, бо мынчалдыр шашкаш. Бо талазында даараан чүве көзүлбес болчу. Көзүлбес кылдыр бир хөмнү базырып каан бис. А мында шуптузун дедир шанчып даарап каан. Ам бо кыдыын база дедир шанчып даарап каар бис. Ам бо инени мынчалдыр шашкаштың, өттүр тырткаш, ам дедир, көрүңер даан, дедир талазынче чоруур. Дедир мынчаар. Дедир шанчып даараар. Дедир шанчып даараары дээр, мону мынчаар даараары. Чавагаларны даараарда илиг сөөн-биле даараар кылыр дээр. Кылыр. Кылыр дээр бо мөңгүнден. Ам ону тайылбырлап бериңер. Бо мөңгүн болза, бо мөңгүннү болза, дарганывыс Айбей Сергеевич сөөмде кылган. Ам үлүг дээрге бо салаа ийи үлүг, дөрт үлүг дээн хевирлиг. Ам мында ийи үлүг черлер кайда? Бо каш болуп турар? Ам бо үлүг. Бону үлүгде. Үлүг дээр бе? Бо үш үлүгде. Үш үлүгде кылып каан бо, көрүңер даан. Үш үлүг. Бөдүүн улустар кандыг чавага кылып турган? Черле ол дугайын ам делгереңгей чугаалап бээр силер бе? Херээжен кижиниң бажында кедип алган орар эдилелдеринден ол кижиниң статузу, шыдалы көстүп турган. Шаанда үеде ылгап көстүп турган. Ам бай шыдалдыг улустуң, ноян кижиниң кадыны болза, ам ол дийин мөңгүннер, коралл даштар-биле үштү-даа баглап алган орары. Ол шурудан аңгыда кандыг үнелиг даштар? Шурудан аңгыда суг чинчи. Бо суг чинчиден кылып турар ажылдарывыс бо-дур бо. Бо де. Бо суг чинчи дээр. Ам бо суг чинчилер-биле бөдүүн чон ол дийин суг чинчилер-биле бажында чүвезин хола-биле демирден кылып турган. Ам бо үеде болза бис бо мехиордан кылып турар бис. Бо дээрге ам бо чавагаларның өртээ чиик боор, дуу мөңгүннерге көөрде оранчок. Бажында каасталгазы аар өртектиг коралл даштар, шурулардан кылган болурда, бо мөңгүннерни база кылгаш, база үнелиг даштарны кылгаш, бажын үш чара өргеш, үш чаваганы бо үнелиг даштар кедип аарга-ла, ол кижиниң амыдыралда байдалының бай-шыыраа, өөнүң иштиниң бай-шыыраан оон көстүп турар боор шээй. Оон көстүп турар боор. Эргим көрүкчү, амгы үеде келин кысты айтырып тура, тыва чоннуң бурун шагдан тура сагып, дүгдээшкин үезинде айтыртып келген үеде уруг-дарыывыстың бажынга чараш мөңгүнден каастап кылган чаваганы чүге кедирип болбас деп бис. Садыгда аар өртектиг алдыннарның орнунга чараш даштардан сиилбип кылган мөңгүнден чаваганы, боошкуну чүге уругларывыска берип болбас деп бис. База кырган-авалар, авалар уругларывыска шевер дарганнарга чагыдып кылган боошкуну, мөңгүнден кылган чаваганы, уруг-дарыывыска йөрээл сөстерни чугаалап тургаш, чүге белеткеп берип болбас деп бис. Ынчангаш дамчыдылгавыстың киржикчизи Надежда Анатольевнага бис өөрүп четтиргенивисти илеретпишаан, ажыл-агыйынга чедиишкиннерни күзевишаан, дамчыдылганы мооң-биле доозар-дыр мен. Байырлыг.